Halo guys, perkenalkan nama saya Muhammad Abdurrahman Wira, bisa dipanggil Wira. Jadi kali ini saya akan mereview pantai yang ada di Cidaun, yaitu Pantai Karangpotong. Tempat ini cocok buat selfie, buat rekreasi keluarga, bawa pacar, bawa teman, bawa keluarga, bawa semuanya. Untuk reviewnya di sini. Untuk tiket masuknya, kalian cukup bayar 20.000 saja untuk weekday dan untuk weekend 25.000. Untuk parkir motor 5.000 rupiah, untuk parkir mobil 10.000 rupiah. Buat kalian yang punya anak-anak, jangan khawatir. Ternyata di tempat ini juga gak menyediakan spot selfie saja. Di sini menyediakan playground untuk anak-anak dan ada juga resort untuk bisa kita mencari makan agar tidak jauh. Dan ada juga Indomaret terdekat, masjid, toilet dan masih banyak lainnya. Untuk kalian yang mau nginep juga, di sini tersedia hotel, yaitu tersedia 2 hotel, yaitu yang satu yang bisa buat keluarga, yang satu yang cabin box, dan juga ada tempat untuk camping, yaitu camping ground. Nah, untuk wisata ke pantainya, kita bisa langsung saja ke bawah. Dan ini dia Karangpotong. Gimana? Tertarik tidak? Kalau tertarik, kalian bisa langsung saja kepoin Instagramnya. Instagramnya saya cantumin di sini. Untuk kesana dari Garut cukup 3-4 jam saja menggunakan mobil ataupun motor. Sekian dari saya. Selamat liburan teman-teman. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.